veiqaravi na nodra vanua e Viti. Ia, ni bula. Sa oga sa tiko i vanua. Sa kena vei kemudou na turaga o Tiko. Kemudou, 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 kemudou. Sa kei na matanitu. Na vanua sa. Ina kena ko saka na nona turaga. Sa dua saka na vuni yaqona. Sa isevusevu. Na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga vakavanua. Kidavaki saka tiko kina na ilakolako mai na nomuni valenivolavola ni Prime Minister. Vinaka saka vakalevu na veilagiti. Vinaka saka vakalevu na veivakaturaga. Vakabauta ni saka ni rawarawa na nomuni ciqoma na kena mai talaraki na vale vakoro, vale vakoro makawa baleta na itikotiko bibi e salamuria na vale qori. Kena vakarautaki saka kina na lewe ni vanua e tikotiko e Nabua. Ena veika taucoko e lagilagi saka tu kina na vanua o Nabua, e qai saka tale tiko ga kina na noda vanua. Na sega saka ni dua na kena yaga meu wasea saka vei kemuni na itukutuku makawa kei Nabua ni matata vinaka saka tu vei kemuni na kena italanoa. Au via tukuna saka tiko ga ni dina ni sega soti ni vanua rawa ka vakailavo o Nabua, e levu na itabagone era sega wale ga ni vakarogo i Nabua, era vakarogo i Viti tale ga. Qo okati saka tiko kina o ira era cavuisausau ena vuli torocake, na soqosoqo ni rakavi Nabua Rugby Club, ka vakarogorogo sara ga ena qito. Rawa saka ni kaya ni o Nabua e dua saka na vanua tagane. Levu saka na tagane era susu e Nabua. Dua e mai cavuti saka tiko vei au na mataka nikua, dua na qasenivuli vakacegu sa mai yali na nona bula vei keda. Dua saka na tagane e Nabua, vakarogorogo saka ena nona coach-taka tu na timi ni under 20. Rogo ga na kena irogorogo, sega ni rogo vinaka na nona coach na timi ni under 20. Au vakavinavinakataka saka vakalevu na kena tuberi saka tiko na kamunaga na mataka nikua, tukuni saka tiko vei au na kena laveti saka tiko mai vei au na kerekere. Au vakananuma saka na siga ni soqo. Sega saka ni laveta mai vei au na turaga oqo na kerekere, sosomaqa saka mai gusuqu. Kila saka na matanitu na bibi ni vale saka oqo vei kemuni na 4000 vakacaca na lewe ni koro e Nabua. Vakabibi na kena dau qaravi kina na lotu, na bose kei na porokaramu ni qito. Oti oqo e lima vakacaca na yabaki na kena sa sega saka tiko na vanua mo ni sotasota kina. Kau taleitaka ni sega ni vakayalolailaitaki kemuni vakadua. Ko ni sa qai qarava tale eso na iwalewale me vaka na soso kumuni na vale vakaitaukei. A maroroi tiko ga kina na noda itikotiko. E vuqa beka o ni dau taleitaka o ni sa vakuai kemuni mai kina ena yalovata vaqori. Au marautaka niu lewe ni vanua oqo, au vakauasivi ni noda iliuliu ni matanitu. Vakabauta ni sa balavu saka tiko mai na nomuni waraka na kena dola na vale oqo. Kerei saka tiko na veivosoti mai na noqu veivolivola. Ia mo ni yalo vakacegu baleta ni sa oti na nomuni wawa voli mai. Au nuitaka na nomuni vosota sa na mai vakavotukana saka nikua. Kemuni saka na turaga kei na marama, ni sa raica saka tu oqo e dua na vale tabarua ka daumaka sara na kena vakatagedegede mai na kena tiko taumada e liu. Au sa vakadeitaka ni nodatou itikotiko ena vakayagataki sara vakavinaka. Vakayagataki na veimataisoqosoqo, na timi ni rakavi, kemuni saka na marama, na nomuni soqosoqo vakamarama. Vakabibi saka o ira na noda isolisoli ra vakayagataka ena vuli lesu. Kemuni saka na turaga kei na marama, au vakabauta ni rawa tale ni datou susuga na kawa ni tamata era dau qito rakavi. Ena veivuke sara na vale oqo ena kena bucini cake e vuqa na gone me vaka e dau kilai tu kina o Nabua. E koya sa qori na vuna e raica saka kina na noqu matanitu ni sega wale ga ni soli vakailoloma, sa ivurevure ni tiko vinaka kei na bula sautu, e vata kei na yalovata kei na cakacaka vata. Oqo saka na ivurevure ni rawa ka vei ira na luveda era muri mai. Ena noda cakacaka vata oqo, eda sa na tara cake e dua na Viti vinaka me ra vakadadamuria na noda kawa era na qai muri mai. Ena vica saka na malanivosa oqo, au sa dolava saka tiko kina na nomuni vale vakoro vou e Nabua. Vinaka saka vakalevu.